Lamsogo salsa tini Kokborok koktwma, ang logi tongo Animesh Debbarma, tini Kokborok koktwma rok. Koktisalo Bubagra Court amchaini kaisni mondol o baksa khe songchajakha Pradesh BJP ni mondol committee ni koksa. Koktisalo Bubagra Court agulini kaisni mondol o baksa khe songchajakha Pradesh BJP ni mondol committee ni koksa. Aboni bagwino Borduali o songchajakha bodolni samung bwtangno tei koksa panda aro manjakha Aswrwi Monchokra Doctor Manik Saha, mondol kasku Sanjoy Saha khobwi kubuni adongrok. Asolo Monchokra koktwma thumwi bwskango sakha, bwskangni Bidhan Sabha chongmarino kitingwi bodolni phan bahai khe teibo rak riwi man tei chongmari o chongmarino kitingwi bwskangni salo bobo hai samung bwtang yago naharjaknai aborokno twino kok chakjaknai hinwi sakha. শুরু হয়েছিল তেলেঙ্গানায়, অন্ধ্রপ্রদেশে। সেখান থেকে আমাদের ন্যাশনাল যে কার্যকারিণী, সেটা হওয়ার পরে আমাদের স্টেটে কার্যকারিণী হয়েছে, তারপরে ডিস্ট্রিক্টে কার্যকারিণী হয়েছে। এখন মণ্ডলে আজকে একযোগে সমস্ত সাতটা মণ্ডলে আজকে কার্যকারিণী শুরু হচ্ছে। মূলত আগামী দিনের যে আমরা সাংগঠনিক যেসব আমাদের পরিকল্পনা রয়েছে, সে বিষয়গুলো আলোচনা হবে। আর অর্থনৈতিক যে বিষয়গুলো যেটা পাশ হয়ে গেছে, সেই বিষয়ে আলোচনা হবে এবং রাজনৈতিক যেসব আমরা ডিসিশনগুলো আমরা নিয়েছি, সেইগুলো নিয়ে আলোচনা হবে। আর সার্বিক আরও অনেক বিষয় আছে, সেগুলো নিয়েও আলোচনা হবে। তো 3 মাস পর পর হয়, তো কোভিডের কারণে ফিজিক্যালি সেটা সম্ভব হচ্ছিল না। তো অনেক দিন বাদে আবার আমরা আবার সেটা শুরু করছি এবং আশা করি আজকের এই কার্যক্রম বৈঠক যে কারণে আমরা করছি, সেটা সাফল্য হবে। Chuku Bonmalipur mondolni Luajung bai Shibnagar Club amchaio bodolni samung bwtangno twi koksa panda khlaijakha, aro manjakha hasteni kwcham Monchokra Biplab Kumar Deb. Chuku Bonmalipur mondolni Luajung bai Shibnagar Club amchaio bodolni samung bwtangno twi koksa panda khlaijakha, aro manjakha hasteni kwcham Monchokra Biplab Kumar Deb, Chuku nong Bonmalipur Bidhan Sabhani mondol kasku Deepak Kar, Tea Board ni chairman Santosh Saha khobwi kubuni adongrok. ভারতীয় জনতা পার্টির প্রত্যেকটি মণ্ডলে আজকে একযোগে মণ্ডল কার্যকারিণী বৈঠক হচ্ছে। আমাদের রাষ্ট্র কার্যকারিণী হয়, তারপর প্রদেশ কার্যকারিণী, তারপর ডিস্ট্রিক্ট হয়, তারপর মণ্ডল স্তরে হয়। আর এই প্রথমবার একসঙ্গে একদিনে সমস্ত মণ্ডলে প্রদেশ, মণ্ডল কার্যকারিণী বৈঠক হচ্ছে। এগুলোতে আগামী দিনে যে কার্যপদ্ধতি রাষ্ট্রীয়ভাবে তয় করা হয়েছে, সেগুলো স্টেটে আনা হয়েছে এবং স্টেট থেকে ডিস্ট্রিক্ট, ডিস্ট্রিক্ট থেকে মণ্ডলে, সেগুলো নিচে শক্তিকেন্দ্র হয়ে বুথ পর্যন্ত কার্যকর্তাকে নিয়ে যাওয়ার জন্য যে ব্যবস্থা, তারই সাংগঠনিক আলোচনা এবং তার রূপরেখা এই কার্যকারিণী বৈঠকের মাধ্যমে আমরা তৈরি করি এবং আগামী দিনে, আগামী 3 মাস পর্যন্ত এই রূপরেখাতে কাজ করি। বাকি অন্য ধরনের রাজনৈতিক কোনো ইস্যু যখন আসে, সেটা এডিশনাল অ্যাড করা হয়। স্যার, আপনি বিধানসভা কেন্দ্রের বিধায়ক, সামনেই বিধানসভা নির্বাচন, বিশেষ কোনো পরিকল্পনা? দেখুন, বিধানসভার বিজেপি সবসময় সাংগঠনিক কাজ করে যায় সবসময়। সে বিধানসভা হোক আর লোকসভা হোক বা যে কোনো নির্বাচন হোক, আমাদের জন্য প্রত্যেকটা নির্বাচনই ইম্পর্টেন্ট। প্রত্যেক নির্বাচন কোনো না কোনো শিক্ষা দিয়ে যায়, কোনো কোনো শিক্ষা নিয়ে আসে। তো স্বাভাবিকভাবে নির্বাচন যখন আসছে, তো আমাদের সাংগঠনিক কার্যকলাপ আরও বাড়বে, আরও গতি আনবে। তো স্বাভাবিকভাবে আমরা সেই দিশাতে সবাই মিলেমিশে কাজ করব এবং 2018-তে যেভাবে আমরা ত্রিপুরাবাসী আশীর্বাদ পেয়েছি, সেটা যাতে আরও সুন্দরভাবে আমরা আশীর্বাদ নিয়ে আসতে পারি, সেই দিশাতে আমরা সাংগঠনিক কাজ এবং সরকারের যে কাজগুলো আছে, ডক্টর মানিক সাহা মহোদয় যে কাজগুলো আমি করেছিলাম, সেগুলো উনি নিশ্চিত মানুষের কাছে পৌঁছে দেবে এবং মানুষ তার লাভ। Koktisalo Tripura Cricket Association ni Luajung bai MBB Stadium bo thwngnairokni bagwi kai 46 seat gwnang jat hostel phiyogwi rikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Koktisalo Tripura Cricket Association ni Luajung bai MBB Stadium bo thwngnairokni bagwi kai 46 seat gwnang hostel phiyogwi rikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Aswk simiya montri okra Doctor Manik Saha no kha kaham borom yapharjakha MBB Stadium ni club house o. Pando phai manjakha Tripura Cricket Association ni kasku Topon Rout, TCA ni yaksu kasku Joylal Das, cashier Tapos Das, Kishore Kumar Das khobwi kubuni adongrok. TCA ni kwcham kaskuni yak romwi asalni hostel phiyogwi rijakha, jerok bwkhaksini juda juda amchaini simi phaiwi tongnani eba lerani thai manya sep manya wngwi tongo, borokno hostel o tongwi manai. Hostel phiyogwi rijak phano tang salo hostel phiyokjaknai. Pando kok sana thangwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha sakha, jephru TCA ni kasko tongmani aphuru joto besar basar tei stadium rok berai laimani, tabuk obo hai khe kwtal hostel phiyokjaknai hwnwi waisa phano uansukjak tongmaya hwnwi bo kok sakha. আয়োজিত যে আজকে যে এমবিবি cricket players hostel ইনগুরেশনের সাথে সম্বর্ধনার যে অনুষ্ঠান, সেই অনুষ্ঠানে মঞ্চে উপস্থিত আছেন ত্রিপুরা ক্রিকেট অ্যাসোসিয়েশনের মাননীয় সভাপতি শ্রী তপন লোধ মহোদয়, উপস্থিত আমার সামনে উপস্থিত আছেন ত্রিপুরা ক্রিকেট অ্যাসোসিয়েশনের মাননীয় সহসভাপতি জয়লাল দাস মহোদয় এবং যুগ্ম সম্পাদক শ্রী কিশোর দাস মহোদয়, এই অ্যাসোসিয়েশনের ট্রেজারার মহোদয় শ্রী তাপস ঘোষ মহোদয় এবং যখন আমি ক্রিকেট অ্যাসোসিয়েশনের সভাপতি হই, তখন বিভিন্ন জায়গায় আমি প্রথমে আমি স্ট্যাটাসটা দেখি কি অবস্থায় ছিল। আজকে এখানে যে হোস্টেলটা উদ্বোধন হলো, বিশ্বাস করুন, আমি কোনোদিন ভাবতেও পারি না যে এটা কোনোদিন হোস্টেল হতে পারে। একটা নিউজ পেপার আজকে দেখলাম যে এটাকে ডাস্টবিন হিসাবে ওরা যত জিনিসপত্র আছে ওই জায়গার মধ্যে ডাস্টবিনের মতো পড়ে, ওখানে জিনিসপত্র ওরা ফেলতো ওখানে। এত সুন্দর জায়গা, অথচ এটাকে প্রপারলি এটাকে ইউটিলাইজ হয়নি। যেমন ভাবনা তেমনি কাজ। আজকে আমাদের ত্রিপুরা ক্রিকেট অ্যাসোসিয়েশনের যারা কর্মকর্তারা আছেন এবং বিশেষ করে আমাদের তপনবাবু, তখন আমাদের সাথে, তখন উনি সভাপতি ছিলেন না, কিন্তু উনি ইঞ্জিনিয়ার, ওনার পরিচয় এখানে সবাই জানেন, ত্রিপুরা সরকারের অধীনে অনেকদিন কাজ করেছেন এবং আমাদের যুগ্ম সম্পাদক কিশোর দাসের প্রচেষ্টায় এই হোস্টেলটা যা চিন্তা তাই হলো। আমি ভাবতে পারিনি, আমরা খালি বললাম কেন এটাকে ইউটিলাইজ করা হবে না। আমি ধন্যবাদ দেব আমাদের ইঞ্জিনিয়ারিং সেলকে যে ওনারা চেষ্টার মাধ্যমে এটা সম্ভব হয়েছে। 115 জন শারীর শিক্ষক আমরা এই কোচিং সেন্টারগুলোতে ছাত্রছাত্রীদের প্রশিক্ষণ ওরা দিচ্ছেন। তাছাড়া এই প্রথম এখানে কোনো কলেজের মধ্যে একটা সুইমিং পুল, যেটা লেম্বুছড়াস্থিত ফিশারি কলেজে আমরা চালু হয়ে গেছে এবং সেখানে এটা আমাদের প্রতিমন্ত্রী শ্রীমতী করন্দলা যে সেই সুইমিং পুলটির উদ্বোধন করেছিলেন এবং সত্যি এটা কিন্তু আমরা এখানে অনেকে জানি না। আপনারা কখনো সুযোগ হলে এখানে যারা আমার ছেলেমেয়েরা যারা আছেন, একবার গিয়ে দেখে আসবেন আপনারা সবাই, কারণ আপনারাও এটা ইউজ করতে পারেন। সেই যদি অসুবিধা হয়, ব্যবস্থা করবো। Is the best exercise. যাই খেলাধুলা করুন আর যাই করুন, সুইমিং পুল কিছু না। এত একটা ভালো সিনথেটিক কেন এত সুন্দর একটা সুইমিং পুল হয়েছে, সেটা আপনারা কেন ইউজ করবেন না? তো উত্তর পূর্বাঞ্চলে এরকম সুইমিং পুল কিন্তু প্রথম, আর কোথাও এরকম সুইমিং পুল আর কোথাও নেই কলেজের ভিতরে। আর ত্রিপুরা ক্রিকেট অ্যাসোসিয়েশনের তো কথা বলে লাভ নেই, অলরেডি আমাদের আরেকটা স্টেডিয়াম যেটা ধর্মনগরে অলরেডি কমপ্লিট হয়ে গেছে, খালি উনি ইনগুরেশন বাকি। এর মধ্যে একটা ডেট আমি দিয়ে দেবো, সেখানে গিয়ে আমরা সেই উদ্বোধন আমরা করব। তো আমাদের ইচ্ছে আছে সমস্ত ডিস্ট্রিক্টে বিভিন্ন জায়গায় আমরা কাজও প্রায় কমপ্লিট, কমলপুরেও প্রায় আমাদের যে স্টেডিয়াম প্রায় কমপ্লিট, সেখানেও আমরা স্টার্ট করবো। তো সব জায়গায় সারা উদয়পুরে আমরা চেষ্টা করছি এটা ভালো একটা স্টেডিয়াম হোক। তো আমাদের ক্রিকেট অ্যাসোসিয়েশনের কিন্তু একটা ইচ্ছা আছে। আর ছেলে মেয়েরা যারা এখানে আছে, আমি আগেও যখন আমি এখানে ছিলাম, যে তাদের এট বেস্ট যা যা দরকার, তাদের যা সমস্যা কোনো অবস্থায় যেন, কারণ যত খেলা আছে এর মধ্যে মানে ধনী খেলা যদি বলা হয় সেটা হচ্ছে ক্রিকেট। এখানে আমি স্পোর্টস কাউন্সিলে ছিলাম, পয়সার জন্য অনেক সময় অসুবিধা হয়েছে, কিন্তু ক্রিকেটে কিন্তু সেই সম্ভব অসুবিধা নেই। তো এখানে আমি বারবার যারা এখানে এখন মাননীয় সভাপতি আছেন এবং salo Bubagrakhor Aguli Pradesh Congress, Habarnagar Sikla Congress ni bwkhaktwi kaisa koktwma thumnai panda khlaijakha. Koktwi salo Bubagrakhor Agulini Pradesh Congress, Habarnagar Sikla Congress ni bwkhaktwi kaisa koktwma thumnai panda khlaijakha. Aro manjakha Sikla Congress ni kasku Raku Das khobwi kubuni Sikla Congress ni adongrok. Koktwma thumnai bwskango Sikla Congress ni kasku Raku Das sakha, bwskangni 14 July salmari tangsalni simi Bubagrakhor Agulini Pradesh Congress Bhavan bwskango salthamni aswk choba chengrinai hasteni kwcham montri okra Samir Ranjan Barman, logi manjaknai Pradesh Congress ni haste kasku Birojit Sinha, AICC ni tangphangjwk Jarita Laitphang, kwcham PCC ni kasku MLA Sudip Rai Barman, kwcham PCC ni kasku Gopal Chandra Rai khobwi kubuni adongrok. আজকে ত্রিপুরা প্রদেশ যুব কংগ্রেস কমিটির সাংবাদিক সম্মেলনের মূল উদ্দেশ্য হল, আগামীকাল 18, 19 এবং 20 জুলাই আমরা রাজ্যের বেকার যুবকদের অধিকার রক্ষার স্বার্থে 11 দফা দাবি নিয়ে যে 72 ঘন্টার গণ অবস্থান করতে যাচ্ছি, সেই গণ অবস্থানকে সামনে রেখে আজকে আমাদের সাংবাদিক সম্মেলন। আমরা বলতে চাই, 25 বছরের বামফ্রন্ট আমলে 7 লক্ষ বেকারের জন্ম হয়েছে। 7 লক্ষ বেকাররা সেই বাম জমানায় হতাশাগ্রস্ত হয়ে পড়েছিলেন। তখন ত্রিপুরা রাজ্যে নতুন একটা দল, ত্রিপুরা রাজ্যের জন্য বিজেপি। বিজেপি এসে এই রাজ্যের বেকারদেরকে বলেছিলেন, বছরে 50,000 চাকরি দেওয়া হবে, ঘরে ঘরে রোজগার দেওয়া হবে, এমনকি মিস কলের মাধ্যমেও চাকরি পাওয়া যাবে। বেকাররা তাদের সেই কথায়, প্রতিশ্রুতিকে বিশ্বাস করেছিলেন। তারা যে চলো পাল্টাই স্লোগান তুলেছিলেন, সেই স্লোগানে এ রাজ্যের বেকার যুবক যুবতীরা মুখরিত হয়ে ওনারা বাম শাসনের অপশাসন ঘটিয়ে একটা ন্যাশনাল পার্টিকে এই রাজ্যে ক্ষমতাসীন করেছিলেন। ছিলেন 5 বছরের যে কংগ্রেস জোট সরকার, 88 থেকে 93 পর্যন্ত যে চাকরি দিয়েছিল 88 সালের কংগ্রেস জোট সরকার, সেটা 25 বছরও দিতে পারেনি বামফ্রন্ট। তাই যখন আরেকটা ন্যাশনাল পার্টি এই ত্রিপুরা রাজ্যে এসে 18 সালের আগে বেকারদের প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল বছরে 50,000 চাকরি, ঘরে ঘরে কর্মসংস্থান, মিস কলের মাধ্যমে চাকরি, এ রাজ্যের বেকাররা তাদের বিশ্বাস করেছে। কারণ একটা ন্যাশনাল পার্টি পারে, যদি ইচ্ছে করে, মানুষের আশা আকাঙ্ক্ষা পূরণ করতে, যেটা আমাদের 88 সালের 5 বছরের কংগ্রেস সরকার করে দেখিয়েছিল। বারবার বলছি, 25 বছর সিপিএম তা পারেনি, কিন্তু এই ন্যাশনাল পার্টিকে, এই বিজেপিকে ক্ষমতায় আনার পর এই রাজ্যের বেকাররা বুঝতে পেরেছে যে এই বিজেপি একটা জুমলাবাজ পার্টি। এদের যে স্লোগান, "চলো পাল্টাই", এ রাজ্যের বেকাররা বুঝেছেন, বলতে শুরু করেছেন, "চলো পাল্টাইও এমন গুণ, নেতা মন্ত্রীর ভাতা দ্বিগুণ। চলো পাল্টাইও এমন গুণ, নেতা মন্ত্রীর ভাতা দ্বিগুণ, আর এই রাজ্যের বেকারদের জন্য শুধু পোড়া বেগুন।" তাই আজ 4.5 বছর অতিক্রান্ত হওয়ার পর আবারও বেকাররা হতাশাগ্রস্ত হয়ে পড়েছে। তাই আমরা যুব কংগ্রেস বেকারদের অধিকার রক্ষার জন্য আজ আমরা 11 দফা দাবি নিয়ে 72 ঘন্টায় আমরা গণ অবস্থানে বসছি। যদি বেকারদের স্বার্থে সরকার সদর্থক মনোভাব না দেখায়, তাহলে যুব কংগ্রেস আরো সংগঠিত হয়ে আগামী দিন আরো বৃহত্তর আন্দোলনের দিকে যেতে বাধ্য হবে। আমাদের এই 11 দফা Salbrumno hasteni kwrwngsa kwrwngthaio Tipra Mothani juda juda samung bwtang chongmani twi eba Greater Tipraland chobono dagnani bagwi panda khlaijagwi tongo. Abo hai kheno mass gathering khlaijakha Hokotwisao, aro BJP yakarwi khung sara bachi nukhungni khorok bwrwi ka thamchini voter Tipra Mothani panda romphaikha. Tipra Motha YTF TWF ni luajimung bai kotor kuthumlaimung panda songchajakha Dolai hangkorni Hokotwisa hatio. Aro phaimanjak phaikha Deputy CEM Animesh Debbarma, EM Dolly Reang, Tipra Mothani spokesperson Anthony Debbarma khobwi kubun mung gwnang adongrok. Hokotwisa hatio songchajak kotor kuthumung pandao IPFT BJP yakarwi khung sara bachi nukhungni khorok bwrwi ra thamchini voter Tipra Mothani bana romkha. Borokno lamsogwi nakha Tipra Mothani adongrok. Tini muloto BJP tai nini CPM ni bororok yakarwi chini aro 80 family ni join khaikha. Hinkhe chwng borok chwng lamsugo. Actually tabuk chwng nukha je bibhinno elaka rogo tabuk je somosto protishruti BJP rwmani bagwi o protishruti sothik bhabe karjokari khaimaliya borok, jar phole jonogon boni yago kwrwikha. Aboni bagwi jonogon bitos titosto wngwi elaka unnayonni bebosta kwrwikha, twi nwngjani bebosta kwrwikha. Ekmatro lokho uddesho ektai sudu Tipra Motha ebong chini Bubagra. Bubagrano loge rwkha hinkhe ekta Tripura rajyo ekta amul poriborton phainai ebong je uansukmani Tiprasarok je uansugwi tongo ebong je Bubagra je samani je Greater Tipraland, Greater Tipraland betito kuno aro surakha kwrwi. Ebong sangbidhanik je odhikar, sangbidhanik ekta solution lama ektai no sudu Greater Tipraland. Aboni bagwi tini chini songkhalogu somprodaini bororok, borokbo tini dole dole phaiwi Tipra Mothano oro join khai phaikha. Karon borokbo sio, emon ekta iyo borok, jekhane borom gwnang Shambhulal Debbarma, iyo Chakma, nini MLA, Samunno Bidhan Sabha kendro, Bidhan Sabha bwsagwi, khud Bidhan Sabha bwsagwi se borok Muslim somprodaini biruddhe, songkhalogu somprodaini biruddhe borok kok silchakha. Tamo kok silchakha borok? Muslim iyote ki bol, ki nam to? Madrasa. Muslim ni madrasa jekhane sikhar jagago, aro naki ugroponthi toiri karkhana. Omo to hai khe chwng nukha, উগ্রপন্থী তৈরি কারখানা এক নাকি খ্রিস্টান মিশনারি চর বলে যারা বামফ্রন্ট যারা একদিন বলেছিল, tini jolonto proman wngkha je Tiprasarokno ahai khaiwi chini je dongso khainani bai je lama srishti khaikha, thik chini Muslim সম্প্রদায়, আমাদের মুসলিম সম্প্রদায়, তাদেরকেও আজকে এভাবে আখ্যায়িত করেছে যে এরা নাকি উগ্রপন্থী তৈরির কারখানা, কারিগর। এভাবে মানুষ আজকে লাঞ্ছিত, বঞ্চিত এবং যে ক্ষোভ, এটাকে প্রতিবাদ করে আজকে তিপ্রা মথাতে দলে দলে যোগদান করছেন এবং তাদেরকে আমরা স্বাগত জানাচ্ছি। এবং যারা এখনও আরও যারা রয়েছেন, যারা ভুল পথে অগ্রসর, যারা বিভ্রান্তর দিকে যারা আছেন, তাদেরকে আমরা আহ্বান করব যে তিপ্রা মথাতে যোগদান করে সামনের যে দিনটা আছে, সেই দিনটাকে আমরা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড আন্দোলনে সামিল হওয়ার জন্য আহ্বান জানাচ্ছি। 430, 432 ভোটার টোটাল আজকে এখানে, 80 ফ্যামিলির মধ্যে, ও না, 150, 150, 150 ফ্যামিলির মধ্যে, ও 150, এর মধ্যে 432 ভোটার এখানে আজকে অংশগ্রহণ করেছে। CPM ni masa mangnwi tongo, maximum abo BJP, maximum BJP থেকে আজকে জয়েন করেছেন আমাদের তিপ্রা মথাতে। Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Lamsogo, lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Long live, long live! Long live, long live! Lamsogo, lamsogo! দীর্ঘদিন আমরা আপনার সিপিএম এর আমলেও আমরা কিছু আমরারে দেখে না, বালা করিয়া, ইয়ে করিয়া দেখে না। এখন বিজেপিত আছিলাম, বিজেপিও আমরারে বালা করিয়া দেখে না, ওই কারণে আমরা ত্রিপুরা মোথাতে জয়েন করছি। আজকে আপনারা কতজন ফ্যামিলি? আজকে আমরা 45 পরিবার। কোন এরিয়া থেকে? আমরা দক্ষিণ দুমাছড়া। আপনাদের আগামী দিনে আপনাদের হাত ধরে আরো কোনো এই যে তিপ্রা মথাতে জয়েন করার কোনো সম্ভাবনা আছে? আছে, আমরা আরো আছে। আপনারা কি গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড আপনারা কি সমর্থন করেন? হ্যাঁ, সমর্থন করি আমরা। ত্রিপুরা ল্যান্ড আমরা সমর্থন করি। আপনার নাম? আমার নাম খলিল মিয়া। আগে কি পার্টি করতেন? আগে বিজেপিতে আছিলাম আর কি। Bubagra khor agulini Surjo Chomni amchaio I-Zone mungwi eye clinic phiyogwi rijakha koktisalo. Bubagra khor agulini Surjo Chomni amchaio I-Zone mungwi eye clinic phiyogwi rijakha koktisalo. Phita rasui asani panda chengsawi rikha amchaini councillor Ratna Dotto, logio manjakha Pur Nigom ni Mayor Deepak Majumdar khobwi kubuni adongrok. Asalo koktwma thumwi bwskango Mayor Deepak Majumdar sakha eye clinic phiyokjakma bai amchaini lukurokni bagwi kaham wngma hai hasteni joto lukurokni bagwi bo kaham sep wngkha hwnwi kok sakha. আজকে সূর্যমণি এলাকা city club সংলগ্ন এই আইজোন নামক একটি চক্ষু, আমি বলবো, Jerok TTAADC haphangni contractual driver sebokni bagwi driving test riwi qualified wngkha. Borokni personal test tei oral test wngnai Naruwai Tongthai Guest House ground floor o. Interview naharjaknai 15 July tei 16 July salmario. Interview phai rina phaiphuru logio PRTC certificate, academic qualification certificate, valid driving license, age proof, madhyamik hayakhe birth certificate, medical eye vision fitness certificate aborok tubunani nangnai. Jerok driving test o qualified wngkha borokno group A, B, C, D khlaibo bakjakha. Group A tei Group B ni bagwi interview ni salmari khajakha 15 July salmari, time khajakha 11 AM ni simi 4 PM jora. Abo hai kheno Group C tei Group D ni bagwi salmari khajakha 16 July, time bo haino hai 11 AM ni simi 4 PM jora. Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura. PIN 799001. Kokduk number 8575103002 oblique 8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Belaino kaham koktwma chwng norokni bagwi tubui phaikha. Kaham rwng swrwngnani bagwi, quality education manani bagwi phataro thana nangliya, hakchalo thana nangliya. Ganao no Mandai Kairai kamio Don Bosco rwngnogo norok joto poriwi mansinai. Rwngnok belaino kaham record khlaijak. Amjokmungni wngkhari hayakhe result manmao nukha belaino kaham record. 2019-20 bisio madhyamik amjokmung rithani 100% pass wngbaikha joto. 2021 bisio madhyamik amjokmungo khorok 24 rwng swrwngnai amjokmung rimani, aboni bisingo khorok sni 90%, khorok chiba 80%, khorok dok 70% mankha. Abo hai kheno 2022 bisi eba taklai bisio madhyamik amjokmungo achukmani khorok 34 rwng swrwngnai, aboni bisingo first division mankha khorok chi, second division mankha khorok nwichi, third division mankha khoroksa. Abo hai kheno puila batch kuchuk madhyamiko khorok chibrwi amjokmung rithani first division mankha khorok nwi, second division mankha khorok chisa tei supplementary bo tongo khoroksa. Rwngnogo porinani sep sibiya, thwngnani bagwi football, twkhwi soton laimani, rwchapmung, mwsamung, buphang waphang kaimani samungrokbo khlaijago. Aswk simiya tabuk kwtal admission class 11 ni bagwi tabuk admission bo choliwi tongo. Dakti dakti no phaibaidi norok admission naharwi manano. Kwtal recruitment bo tlangjagwi tongo teacher ni tei abo bo norok riwi mannai. Aswk simiya kaham rwngni bagwi rwngnokni phasingtwi study tour rokbo tlangjagwi tongo. Khowai Hangkhor sak hamnogo jora kolok romwi chwng pherangni sep maya ma bai jwngjalo kwlaibaikha joto lukurok. Khowai Hangkhor sak hamnogo chwng pherangni sep kwrwima bai belaino jwngjalo kwlaibaikha, nukjakha chwng pherang kwrwima bai twini jwngjalbo. Obo haino kok swngcharmung sak hamya nukhungni borokrokni. Saimankha damchi hai romwi chwng pherang kwrwi Hangkhor sak hamnogo haini bai belaino birmano kwlaibaikha. Current তো সকাল থেকেই নাই। কেমনে রুগী থাকবো এগুলো? মানে এনো কি কি অসুবিধা হইতেছে আপনারা? এই তো কারেন্ট নাই। আর? জল না? জল নাই, খাওয়ানোর জল। ঠিক আছে। Koktisalo Kanchanpur block bai khopjak TEF ni bwkhaktwi salsani malaimung panda khlaijakha. Tini koktisalo Kanchanpur block bai khopjak TEF ni bwkhaktwi salsani malaimung panda khlaijakha Kanchanpur Sarkar Tripura Anando Bazar ni community hall nogo. Chwng bubagrani no bai chwng satungno satung hwngyamani, tungphlamo tungphlamo hwngyamani, tini bo rihimo bai chwng thanghani kok bano chwng nani hwnye chwng phailaiha. Tini chwng sio bubagrani twithemo bai chwng tini thangha wngye chwng 20 dopha tini thangha wngye chwng sa jora bwskango hwi tongha chwng kaham khe nugo. Swkango chwng aswk bosor chwng nukya tongo, mami chini twithenai kaham wngya bo ye. Chwngno sikri siyadi khe je central government ni policy bai khe chwngno keha bai keha jati thalai rimaya khe bwrang chwngno khemo. Abono kapukni hiye tini bubagra bini tongthok chathok, bini kaham khe tongmoma, bo tini Congress ni president, chief president rokno yakarye tini bini sori haya wng pho, apho chini panda bo banaiye tongye, chwngno tini jora pho chwng guide khe tongo. Bo chwngno ha miya khe o hospital khlai tongma o, aboni bisingo pho se chwngno aswk khe hamma bo. Tini chini bo ya se bung 24 ghonta bini sorino doctor rok nukya mani chini bo ya se bung banaiye chwngno bekhe thaka khe tongma hiye bo khabala tongo. Pho dai tongo. Tini bubagra chini bagwi aswk sotai tongkhe, chwng phai bini loge yapri keha jora ma semaya tongno. Abo yapri seni bagwino tini bo chini employee, chini mma mpha rok, employee rokni brani pho keha committee khanai. Tini chwng bwrwi rokni committee employee pho kwlale wngwi ha, ari pho. Chwng sio, je kunu andolono pho, chini mma rokno chwng bai baha twi singya khe, abo andolon success wngya. Aboni no tini chwng ro TEF ni employee rokni wngye bwrwi rokni pho keha chwng committee khanai. Khe chwng bo keha kokno chwng chila nango. Tini bubagra chini bagwi je Greater Tipraland ni imang naimo, abono muthang khenai male tini chwng se. Bwsai bai bujakha hik patimung Ambasa bwkhastwi khobjak Arai Mile amchaio. Bwsai bai bujakha bihik patimung Ambasa bwkhastwi bai khobjak Arai Mile amchaio. Patimungo saimankha tini kokti salphungo nukhungni kese kerengno kitingwi bwsai Dinram Riyang bihik Boido Ruma Riyangno jolijagwi atura bai bokhorogo togwi rikha, haini bai bokhorok phatiwi thangkha. Yagulo thwilana rikhe Moido Ruma Riyangno kwlaio tongma Dolai Hangkor sak hamnogo tubulaikha nokni borokrok. Tabuk Hangkor sak hamnogono sak nairijagwi tongo Moido Ruma Riyangni. আমরা এখানে ভাত খেয়ে গেছি, ভাত খেয়ে তারপরে গেছে, সাইরা যে জুম গেছে, জুম যাইতে আর বুকা তো আয়া, আয়া, হাতুরা দিয়া পাই। এত মোটর খাই, জামাইর নাম কি? জামাইর নাম দিনারাম। দিনারাম। তারা কোনানে? তারা তো আরিনা। Tini kokrok koktwma aswkno, ni kokrok koktwma nainani bagwi chwng. Jerok TTAADC haphangni contractual driver sebokni bagwi driving test riwi qualified wngkha, borokni personal test tei oral test wngnai Narwai tongthai guest house ground floor o. Interview naharjaknai 15 July tei 16 July salmario. Interview phailina phaiphuru logio PRTC certificate, academic qualification certificate, valid driving license, age proof, madhyamik hayakhe birth certificate, medical eye vision fitness certificate aborok tubunani nangnai. Jerok driving test o qualified wngkha borokno group A, B, C, D khlaibo bakjakha. Group A tei Group B ni bagwi interview ni salmari khajakha 15 July salmari, time khajakha 11 AM ni simi 4 PM jora. Abo haikheno Group C tei Group D ni bagwi salmari khajakha 16 July, time bo haino hai 11 AM ni simi 4 PM jora. Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lamatwi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Belaino kaham koktwma chwng norokni bagwi tubui phaikha. Kaham rwng swrwngnani bagwi, quality education manani bagwi phataro thana nangliya, hakchalo thana nangliya. Ganao no Mandai Kairai kamio Don Bosco rwngnogo norok joto poriwi mansinai. Rwngnok belaino kaham record khlaijak. Amjokmungni wngkhari hayakhe result manmao nukha belaino kaham record. 2019-20 bisio madhyamik amjokmung rithani 100% pass wngbaikha joto. 2021 bisio madhyamik amjokmungo khorok 24 rwng swrwngnai amjokmung rimani, aboni bisingo khorok sni 90%, khorok chiba 80%, khorok dok 70% mankha. Abo hai kheno 2022 bisi eba taklai bisio madhyamik amjokmungo achukmani khorok 34 rwng swrwngnai, aboni bisingo first division mankha khorokchi, second division mankha khoroknwichi, third division mankha khoroksa. Abo hai kheno puila batch kuchuk madhyamiko khorok chibrwi amjokmung rithani first division mankha khoroknwi, second division mankha khorokchisa tei supplementary bo tongo khoroksa. Rwngnogo porinani ser sibiya, thwngnani bagwi football, twkhwi soton laimani, rwchapmung, mwsamung, buphang waphang kaimani samungrokbo khlaijago. Aswk simiya tabuk kwtal admission class 11 ni bagwi tabuk admission bo choliwi tongo. Dakti dakti no phaibaidi norok admission naharwi mananw. Kwtal recruitment bo tlangjagwi tongo teacher ni tei abo bo norok riwi mannai. Aswk simiya kaham rwngni bagwi rwngnokni phasingtwi study tour rokbo tlangjagwi tongo.